mbere nibuka ko na Alikiba eka ndamushimire cyane yambwiye Lolilo ushaka gushika ku rundi rwego ushaka guhinduka ushaka guhindura umuziki wo mu Burundi ushatse guhindura umuziki wo mu Burundi ifo ukurikira ibinye nakubwiye uguruka amaso nusigara ujya nyene wamukora buri munsi ibintu bigaherera ngaha tukora indirimbo hanyuma je ndaza kugufasha nuko yambwiye wenye ndaza kugufasha guhindura umuziki wo mu Burundi ubundi muziki. Indirimbo ya Farious yitwa Ubusa, indirimbo rero yashaka kuvuga amajambo menshi ati Farious yayikuye ku yakwiciyumvira kuri jewe sijya mbere bivuze kuri zabaza zose byaravuzwe. Bino bintu umuntu agaca yumvira vyama bivugwa ariko umuntu agaca yumvira ibi bintu bivaye byo kuvuga ngo yanyiganye yantwaye titre yantwaye melody yantwaye ibiki eske mwamukorera hamwe umuziki vya bimeze gute? Nababwiye abantu ko ngiye gusohora indirimbo atamucuraranzi n'umwe mu Burundi amaze kwisohora. Ego naso indirimbo babonye naririmbye indirimbo yose mu Gifaransa nta mucuraranzi n'umwe mu Burundi amaze kuririmba sauf umwe gusa wa kera yitwa Ivode niwe yaririmbye naho ntiyari fort comme aujourd'hui novuga ko na n'umwe amaze kuririmba indirimbo Gifaransa ariko Fizo yararimbye ati Timemonke yashizemo ibirundi. Lina Lolilo hariko avuga amajambo menshi aho twabonye na cover ivuga ko Lolilo afitanye igikorwa kidasanzwe na Alikiba afitanye n'igikorwa kidasanzwe na Bruce Melody. Ivyo bikorwa abantu bavyitege kwiki nimba bihariga Lolilo. Sijya mbere Lolilo hamagawe n'abantu bavuye hanze. Diamond aheruka ngahe sama muri Premier Music yaraguhamagaye muri Imbane bibaza ko ari kubera ikabaririmvye na cyane muri Tanzania bavuye hanze bakeneye ko atova kuri stage atarimbanye na Lolilo. Wibaza ko ari impamvu yayo byatumaga Lolilo. Hello boys and girls, nizera kumeze neza kwa kundi ndabura ko ari Juste Galek a dreamer from RSI aka Black Man Edition Black. Twavuye muri studio gira tubazanira bishasha twaje ngo tubabwira amakuru bamwita Nzeyman na Sol Salom benshi barakunda kumeshira ngo yitwa Niyonzima ariko sivyo kwa kundi handi mwite Lolilo mwite Simba mwite yani mazina menshi y'ubuhizi umwe mu legend dufise umwe mu bantu bamaze kugaragaza ko ari amatarano yigendera kuri no mwumbe w'isi amaze gutera iteka igihugu kenshi amaze gukora vyinshi twamusanze ahari twamusanze atuje twamusanze atekanye twamusanze ngo atuyagire reka rero aduha iryo bakwe kwa kundi handi nkaba ndi kumwe na Simba nakuramusa Simba ndabaramukije mwese muri ko muradukurikirana ndi kumwe na Juste Gael mu kiganiro kiciwe nibaze ko muza gukurikirana imbere ya vyose mugire subscribe comment like and share uzamukoze cyane yego Simba Loma Rouge bamba ibintu vya rouge na noir ntituri no musi Valentine Day c'est Valentine nyene cyane nawo wavyambaye ko nyene urazi ko ndi romantique cyane n'umuntu nkunda cyane mfise urukundo rwa vrai nico gituma niyambarira gusa utuntu nyene tu c'est juste nambaye gutya si c'est Valentine cyangwa ibindi bintu oya ndagura ati konk sana warakoze concert y'amateka performance tayibwageza naho na Alikiba bavuga ati ego nakoze kubera nashatse ko abafansi bacu baryoherwa nashatse kwerekana ko abarundi bijyanye bama babona hanze dushobora kubikora kandi tukabikora mu mutekano n'amahoro kandi dushobora kubikora bien gusumba nabo mugabo gusa bamenye ko talent mu Burundi hari kandi hari nyinshi cyane ego ni Lolilo twashije kubona ujya munsi yaduze kuri stage n'umufasoni wiwe bivuze iki umufasoni atari umuririmvyikazi mama watoto mzazi mwenzako unamutia ku stage ico novuga bivuze iki kuri wewe kuri jewe novuga ko namusanze ari muri monde y'abacuraranzi namusanze ari Miss wo mu Burundi hanyuma arabandanya amashure kwanza yari yahagaritse kubera amashure yari yamaze gutangura no kuririmba mugabo kubera amashure arahagarika none ubunye yahejeje université pourquoi pas adashobora kwiyamiza tega kwiyamiza nawe akaryoherwa nk'abandi sa nico gituma yaje kumfasha parce que igatala arayifise yashatse kwerekana ko
ashobora kubikora ego Nihora umwanya w'integuro integuro gutegura performance zikaze nk'ujya munsi kweza nawe Alikiba avuga ati ego mwana Loliane vyo batwaye umwanya ungana gute ko twabonye umenga ni ibintu nyene bifise impfuye mudasanzwe bijya ni ibintu twakoreye hajya nyene ntabwo twateguye si twari gutegura tukakora ibintu twateguye nibaza ko nivyari kuba kujyanye vyari kuba fire gusumba hajya urumva rero kajya nakantu gusa twakoreye hajya nyene ego twavuze tubikore gusa nuko twama tubikora biri muri twebwe ego Lolilo yambaye tash umugore yambaye tash igisoda c'intare ibintu bifise impfuye nibaze ko bo murazi ko ndakunda impuzu z'abasoda kuri jewe c'est normal hanyuma ikindi kintu impuzu nambaye ni za UN zijya nambaye wa munsi za UN urabe neza no kuri beret ariko sinya UN n'abagenzi barahari baradufasha tukakora ibintu tukabisaba tukabikora mu mahoro parce que abasoda n'abapolisi n'abantu baturabira baducungera umutekano n'abantu badufasha mu gihugu sana kugira tubeho neza tubeho mu mahoro rero pourquoi pas tutaba honora tukaberekana ko kijya kintu bakora ni kintu gikomeye cyane ego ikintu gikomeye cyane bije ko bidasanzwe Lolilo ngoma subira inyuma gatoya twabonye Loliane kuri stage ubuzima bwawe na couple we nk'umustar umaze kubana nibaza ko Loliane ashobora ko ari nk'umugore wa gatatu muhanye mu rugo nyuma ya Miss London nyuma ya Chan Queen na ntuze na Loliane ni wagira gatatu ndakeneye kumenya ubuzima bwa Lolilo ninde umukuye inyuma yajya ama micro umukuye inyuma yaya makamera hari umukuye kuri zijya ndirimba mahiti iri gwarasohora rero mu rugo byafifashe gute iyo uri kumwe na mama wa Toto nabonye akaze cyane kuri stage kuri Lolilo icambere na mbere shaka gusore gatoya Miss London nabwo twagize mariage religieuse cange Chanela nabwo twagize ikintu na kimwe mariage cange iki bajya baraba copine ariko mwarabanye ntabwo twabanye hanze Miss London c'est vrai ariko Chanel ntabwo twabanye yari umukopine mugabo Loliane n'umugore twagize mariage religieuse turi kumwe ni mama w'abana banje ndamwubaha cyane Lolilo inyuma y'umuziki cyangwa mahiti cyangwa ibiki tubishira pembeni Lolilo avant tout ni père de famille ndafise abana ndafise umugore ndi responsable ntegerezwa kubaha umugore wanje ngo bana abana banje ngabakunda ngabaha indero cange ngabaha ngabarira nkuko bikwiriye na respect nyinshi cyane bakubaha abantu nkuko nubaha abantu Lolilo ni umuntu ari romantique umuntu afise urukundo umuntu azi kubana n'umugore wiwe mu nzu ego Lina Lolilo mpora ntangara iyo ndamubonye sasa tagiye gutora umwana we ku ishuri yibagiye ubusani yibagiye bimwe byo muri concert usanga abacungerewe cyane ariko avuga ati ndindira umwana wanje ku ishuri bijya bintu Lolilo abastari bose ntibibashobokera we vyakujemo gute mu gihe dusanzwe tuzi turi mu gihugu ubu ikintu cha showbiz ari ikintu gikomeye ikintu cyo kumuririmbya bahahe kuronka kubona hari gihogira nubwo ko bishobora kugabanya impwemu yawe bishobora kugabanya inguvu yawe na cyane ko benshi banatinya ko bambonye cyane hoca noca ndeka kuzimba icyo novuga ko abacuranzi barihenda cyane bibaza ko kwigira amashowbiz cyangwa kwigira umuntu watari nivyo bimubaka ngo akaba umuntu watari oya barihenda burya umuntu wishize hasi abantu bagushira hejuru buri munsi nukonye umuntu akubaha kuva no kuwifashe ariyo ma proverbe bavuga cyane mu Kiswahili bavuga nambie umuntu atembea naye nitakwambia wewe ni nani au nambie gisi unavyojishika ndo gisi watu watavyokushika umeshaona hicho kitu sasa kuvuga ukuri Lolilo n'umuntu yubaha abantu cyane naco gituma abantu oreto kubanyubaha n'umuntu akunda kuvugana n'abantu naco gituma umuntu wari we wese ambonye muri problème yari yo yose ndimwo ategezwa kuhagarara akambaza Lolilo
waronse ingorane ndagufashe paske arazi ko twama tuvugana ko ndi umuntu nk'abandi burya gutwara umwana wanje ku ishure jewe ndi miroir niko kiyo cha jamii wanasema hivyo ndi cirore cy'umuzika abantu benshi barabira kuri Lolilo peut-être cyangwa baraba Lolilo ifata gute Lolilo ameze gute ukuntu nifata jewe ari abantu nabo biba inspira akabona kumbe Lolilo akunda umwana wiwe pourquoi pas jewe natwara umwana wiwe ari abana hajya nyene ku ishure babwira abapapa babo nishaka untwari nanje ku ishure nguko Lolilo atwara abana umwana wiwe ku ishure bajya abana barabona ukuntu ntwara umwana wanje barabona ukuntu nkina n'umwana wanje ngiye kumutwara ku ishure ukuntu ari abana bamabaza nyene bakiruka papa Salumu bakamfata nyene zijya kale bama zerekana urukundo zerekana ko bajya abana bakunda Lolilo rero iyo nasigara muhira sinari kuronga burya buchance bwose burya abana bufumbatira unyereka ko bunkunda bijya bintu sinari bijya bintu vyongereza n'ubuzima bikakongereza imisi yo kubaho ku isi voilà nina Lolilo ujya munsi twabonye Alikiba yagiye na guhamagara kuri stage arakwiyamagara gura ngo mushobore kuririmba indirimbo imbere bijya bintu wari uvyiteze mwari mwavyumvikanye cyangwa naho wabonye akubwira ati bimeze kunukunuko bijya bintu nabwo twari twabipanze vyashise hajya nyene parce que nanje namaze kuruhana namaze kubuheza concert mugabo yampamaga yarambwira Lolilo ingo kuri stage n'umugenzi wanje kuva kera sinari kumwankira nguko Diamond nawe n'umugenzi mugabo Alikiba n'umugenzi wanje kuva kera sana parce que twatanguriye ngiba muri Hollande twahuriye ahantu hitwa Norvège turakora n'igiteramo n'ubugenzi bwatanguriye sijyambere rirahamagawe n'abantu bavuye hanze Diamond aheruka ngahe sama muri Premisic yaraguhamagaye muri rimbane bibaza ko ari kweri kabaririmbye na cyane muri Tanzania bavuye hanze bakeneye ko atova kuri stage ataririmbanye na Lolilo wibaza ko ari impamvu yayo yatumaga Lolilo je nibaza ko ni nyifato nyifata ni rujya rukundo ndaberekana ni kujya umuntu werekana ko umwubaha ukamwerekana kuri hafi yiwe ukamwereka ubugenzi au retour nawe ategerezwa kukubaha akakwereka ko ari umugenzi wawe ça c'est normal ku muntu wari we wese rero ico novuga ko mu bacuranzi bo mu Burundi two kwerekana two kubahana tukerekana rujya rukundo tukaba turi close entre nous umukuru akubaha umutoyi n'umutoyi akubaha umukuru tukabaho mu rukundo nibaza ko twotera imbere gusumba nina Lolilo haciye igihe Alikiba gisiki Bujumbura harasohotse amafoto menshi cyane wagiye kumuritegera ko aeroport kugeza naho bamwe kuri aya mafoto banavuga ati Lolilo uno munsi yamaramaje umuziki w'u Burundi yakoze ubu bodyguard mu kwakira Alikiba kubwa bavyakiriye gute kuraje majambo ya Sirki kuri jewe umuntu akomansa ikintu cyari cyo cyose kwanje akikomanta nabi akagikomanta neza kuri jewe abagiriye promo kuri jewe mbona ko ibintu bisanzwe rero umuntu atuka Lolilo vraiment bandanya atuka parce que ariko arangorera promo cyangwa umuntu anyubaha abananyubaha parce que nanje ndamwubaha kuri jewe umuntu wari we wese ashobora gukora ivyo ashaka ashobora kuvuga ivyo ashaka mugabo jewe sigara ndi wa wundi nyene nanakimwahindura kuri jewe rero je m'en fous ivyo bavuga je ndabakazi kanje ngaraba aho nshaka gushika kuri jewe c'est normal ivyo bavuze nibaze ko ico kibazo mbajije Alikiba yarabishuye erega Lolilo nituzinanye uno munsi ngaha mu Burundi wanye rero ndamuzi kuva turi Norvège rero ndamuzi kuva kera n'umugenzi wanje mbere se umugenzi kuri jewe ndamufata nka mu frère wanje rero kuri jewe ivyo vyose bavuga je mbona nizeho je ndakora akazi gusa kuri benshi bavuga bati Lolilo ni cyatafise n'amateka afise ya niyo hagarara ngo ariko aravuga ngo bisira Alikiba kuko Lolilo ni tarano yigendera kuri no mumbe wisi kuri jewe nibaze ko ivyo bavuze Alikiba arabishuye hanyuma kandi burya bwari ububeshi nabwo nagiye ngo mbe umugadekoro wiwe sivyo bavuze bashatse gucafuza izina ryanje mugabo Alikiba yaraberekanye ko
ataco bamaze yarabekaye ko nibijuju rero umuntu ashaka kucafura Lolilo kuri jewe mbona ko agira ivyo ashaka agende ku murongo paske hari abamiliyoni n'amamiliyoni y'abantu bareva kuba kuri place yanje bareva kuba bama bibaza buri munsi nzoba nka Lolilo ryari ariko nibazi icari cyo Lolilo nibazi ubuzima bwa Lolilo nibazi ico ndi nibazi ubuzima bwanje none kuri jewe mbona ko agenda tonde mu bandi arindire ushaka gutukana Lolilo canke ushaka kumucafuza canke kuvuga ibitari ivyo yinjire mu bandi parce que ni benshi cyane ni nkuko nabankunda ni benshi rero kuri jewe c'est rien du tout kuri we ntacyo bivuze ni Lolilo haraciye igihe yaruka kuduhereza indirimbo yitwa Zero ndabura ati konksi sana ku ndirimbo Zero Lolilo ni indirimbo Zero yaje iri mu rurimi rw'igifaransa yaje ivuga igihugu piano kameze neza yaje ari indirimbo nyine ubona ko ifite amateka yawe banza umbwire niziye feedback washoboye kuronka mu bantu niziye feedback kuronka mu bantu kuva indirimbo igisohoka abantu bayakiriye gute ya Lolilo murakoze cyane abantu bayakiriye neza cyane buri muntu yambwiye ego vraiment ivyo wavuze parce que ava kwisohoka nababwiye abantu ko ngiye gusohora indirimbo atamucuraranzi numwe mu Burundi amaze kwisohora ego nasohoye indirimbo babonye naririmbye indirimbo yose mu gifaransa nta mucuraranzi numwe mu Burundi amaze kuririmba sauf umwe gusa wa kera yitwa Ivode niwe yaririmbye naho ntiyari fort comme aujourd'hui novuga ko na numwe amaze kuririmba indirimbo y'igifaransa ariko Fizo yararimbye ati me manque yashizemo ibirundi avuga au début jusqu'à la fin indirimbo y'igifaransa ikabaryohera abantu ikabinjiramo jamais nawe namaze kubona wamaze kumubona ça veut dire que ivyo navuze nivyo rero tukore tureka amajambo kandi ndashimiye n'abafanzi bacu banyeretse urukundo barashigikira amakomatera yari meza cyane ibintu byari bimeze bya n'indirimbo yashitse kure bamwe bavuze ko kubera gusiye mu Burundi umuziki batawa agaciro si j'étais en Europe iyo ndirimbo yari kunshikana kure cyane ni indirimbo Zero ije nyuma y'indirimbo ya Farious yitwa Ubusa indirimbo rero yashaka kuvuga amajambo menshi ati Farious yayikuye ku yakwiciyumvira kuri jewe sijya mbere bivuze kuri zabaza zose byaravuzwe bino bintu umuntu agaca yumvira vyama bivugwa ariko umuntu agaca yumvira ibi bintu bivaye byo kuvuga ngo yanyiganye yantwaye titre yantwaye melody yantwaye ibiki est-ce iyo mwamukorera hamwe umuziki vya bimeze gute ico novuga ko mwo murondera Farious mukamubaza parce que jewe mubaza vya Lolilo seulement vya Farious ni bintaba kabisa ego ushaka kubaza ibintu vya Farious murondere umubaze ushaka kubaza vya Lolilo ubaze Lolilo ariko Lolilo yavuze ati Ubusa yavuye muri zero bah c'est normal zero Ubusa ni kintu kimwe kandi wagize Ubusa narabivuze ko Peniel twari twatanguranye iyo projet ya zero ni yakera cyane nari kwirekura kuva kera mugabo barekuye Ubusa ça c'est du passé mugabo mushatse kubaza ibintu vya Farious mu murondere Farious biriko biza ku nguvu dasanzwe tubona mu miseze abaririmbyi benshi bako baritegurira ibiteramo hariko ari ama festival no bavuga benshi basad baragize Imbondo Festival Bantu Boy waragiye gukorana nabo umuntu agaca nibaza ati kubera ikirurira tubari atari ko ritunganireza nawe ibiteramo bikomakomeye vyo biva ku kintu ko Lolilo ko atabishaka bitarakenegwa cyangwa naho hari izindi ntambamizi tuma Lolilo atari ko arategura nawe nyene ibintu yagutse abandi baririmbyi boza bagahimbagwa nkuko nawe nyene yirwaraje gushigikira abandi kuri jewe Lolilo nsinde muri competition n'umuntu wari wese ça c'est de la competition ukabona umuntu ariko aragurisha itomate nawe ugashaka kugurisha itomate ushaka ndamusumbe je kugurisha itomate nibishoboka parce que umwe wese afise ukutalayiwe umwe wese afise ukuntu kwiwe rero je novuga ko Lolilo sindi muri competition n'umuntu wari wese ivyo namaze gukora amateka namaze gukorera igihugu ni menshi cyane sinogenda mu competition ari umucuranzi wa mbere ava mu Burundi agenda gukora concert hanze i Burayi gushika no munsi mugabo ivyo byose bari bikorewe nabwo babirekoneka
ntabwo bibuka ivyo twakoze rero sinshobora kuvuga bamwe bari abadansere bacu babandi bari abanani batangwe kuririmba no munsi hanyuma bakadushira muri competition nabwo turi muri competition twarandikishije amateka twarakoreye igihugu n'ubunye turacagikorera ibintu vyo muri competition sinshaka yaba umwe yagize festival nzomushigikira atera imbere ushaka kugora sepa iki concert nzomushigikira atera imbere parce que umwe wese afise chance yiwe mu buzima ni festival tugaruka gatoya twabonye Lolilo bose bambaye no la Farias twibuka ya ndirimbo ya kera za yacurira Niki kintu ya festival yakwibukije gusubira guhurira kuri stage imwe na Farias gusubira guhurira kuri stage imwe n'umuntu mwasangiye akabisi nagahiye kuva kera en fait ya festival nararyohewe cyane parce que ni festival y'umugenzi avant tout hanyuma ni festival yari bien organisé yari bien kabisa abantu baritavye bari benshi cyane muzo nakose jewe nabonye abantu vraiment gushikaho numva je suis fier de ça hanyuma ikindi kintu yaraturishe bien umwe wese umucuranzi wari wese yahawe amahera yiwe bien Bantu Boy yari organize festival imeze bien abantu barayikunze yari imeze bien narinjiyemo ndayikora ndaririmba kuri stage ndaryoherwa muri 3 jours zose nagiyemo vraiment c'était top ni Lolilo twashoboye kubona haba muri festival ni muri iki gitaramo cha Alikiba yaragwamagaye kuri stage ariko hagati yamwe na Farias mufitanye indirimbo abarundi bakunda cyane nta numwe yaba wewe canke Farias yigeze hamagara uwundi ngo muririmbire indirimbo kuri stage umuntu akiyumvira vyo byavuye ku kintu ko Lolilo atabishatse cyangwa nuko Farias atabishatse kuri jewe en fait twese twariyumviye ni concert y'umugenzi ni concert ya Alikiba si concert ya Farias cyangwa ya Lolilo non c'était concert ya Alikiba rero twakoze ico baduhamagariye baraturishe kubera du supporting Alikiba baraturishe kubera dukore concert ya Alikiba concert ya Alikiba yabaye bien nico twoshima gusa akora muri festival ntibigeze murimbana yacurira indirimbo y'amateka no vuga ko benshi bagomba n'abasambugirane remix bijya ndirimbo peut-être ni kubera nagiye ndakora concert hanyuma après ndagenda sinasigaye hajya peut-être Farias yari kumamagara mais nabwo nasigaye parce que ndafise andi ibindi bintu ushobora gukora ariko imbere yawe rero yakubwiye ko ashobora kuguhamagara hoya yari kumbwira gute kandi twari muri festival umwe wese yari yatwawe n'ibintu aza gukora festival igende neza abantu baryohego umwe wese urumva imitwe ufise ikintu ngakijyanye uriko organiza ikintu ngakijya umutwe nusigara ahantu hamwe utegeza kwiyumvira eske ibintu biraza gukundwa nguko bishobora kuba abantu baraza gukunda akazi kacu umva umwe wese yari yatwawe Lina Lolilo hariko avuga amajambo menshi aho twabonye na cover ivuga ko Lolilo afitanye igikorwa kidasanzwe na Alikiba afitanye n'igikorwa kidasanzwe na Bruce Melody ivyo bikorwa abantu bavyitege kwiki nimba bihariga Lolilo urumva abantu bavuga ibintu byinshi cyane je nuko namanda babwira buri munsi je ikintu ndakivuga fise preuve yacu Alikiba nivyo twakoranye indirimbo iri prêt ni indirimbo nziza cyane ni indirimbo izo dushikana mu rundi rwego atari bijya tumenyereye gukora buri munsi nguko twakoze maneno matamu na Alikiba mbere nibuka ko na Alikiba eka ndamushimire cyane yambwiye Lolilo ushaka gushika ku rundi rwego ushaka guhinduka ushaka guhindura umuziki wo mu Burundi ushatse guhindura umuziki wo mu Burundi ifo ukurikira ibinye nakubwiye uguruka amaso nusigara ujya nyene wamukora buri munsi ibintu bigaherera ngaha tukora indirimbo hanyuma je ndaza kugufasha nuko yambwiye wenye ndaza kugufasha guhindura umuziki wo mu Burundi ubundi muziki merci beaucoup Alikiba kuvyo wavuze kandi nzobikurikiza nza kubikurikiza nguko bibembwiye bisigura ko ino ndirimbo igomba ihindura Lolilo ihindura n'umuziki wose w'u Burundi
iyi ndirimbo ishaka guhindura umuziki wo mu Burundi ishaka guhindura Lolilo wamasohoye indirimbo ukavuga ati mbere ko zisohoka ukavuga ngo iyi ndirimbo ngo itavumye nzoca mpeba umuziki ariko iyi ntavyo wigeze uvuga iyi nye itegerezwa guhindura umuziki wo mu Burundi utegerezwa kwinjira mu yindi level apana ijya level nyene bama batufata nga muhira canke abantu bo hanze badufata bitari ivyo nguko Alikiba yavuze ushaka guhinduka tangura ushaka guhindura ibintu tangura kwanza guhinduka wewe uhindutse ibintu urabihindura ni n'amajambo menshi aguma avugwa ivyo Alikiba vyamaze kumenyekana na featuring ya Bruce Melody iri kwiravugwa cyane izi featuring ni featuring ziko zirasohoka Lolilo yabitangwe mu mwaka weze yadukwereye indirimbo yitwa Come Closer na Kidumu mu nyuma araza n'ibindi bikorwa yaraduhaye na featuring na 4 years mu nyuma duhereza Come Closer na Kidumu ubu atwemereye ya Alikiba turafite n'amakuru ko aravuga ko indirimbo ya Bruce Melody ya Lolilo na Bruce Melody twitega umwanya n'umwanya igikorwa tukirindiriye ku indirimbo ndayifise si ukuvuga ni indirimbo gusa ya Lolilo na Bruce Melody oya ni indirimbo kuvugisha ukuri ni indirimbo irimo abacuranzi benshi harimo Bruce Melody harimo The Ben harimo Lolilo harimo Big Fizzo harimo Sat B harimo Kidumu harimo Estanisha nabonye nzi bamaze kuririmba harimo nabandi bo mu Rwanda benshi baba ujya mukobwa yitwa ujya Marina ni benshi ni kikogwa kiriko kirakogwa twamaze kuririmba Jenda fise amajwi yanje na Bruce Melody peut-être abantu bumvise ukonye bibaza ko ni Bruce Melody na Lolilo oya ni indirimbo izohuza Rwanda no Burundi abacuraranzi bakorane me ame rero nibaze ko ni ibintu byinshi bihari nkuko twababwiye umuziki wo mu Burundi utegerezwa guhinduka utegerezwa kushira mu indi level no konye ibintu bigenda ego ndafise n'ubunye no kumvisha ndafise indirimbo irimo ijwi rya Bruce Melody na Lolilo me niyo projet y'abacuraranzi bo mu Burundi no mu Rwanda bakorana ikintu kimwe tumenye preuve namaze kubabwira je ikintu ndagifise mu maboko ndababwira iki kintu kimeze uko voilà nike kintu gituma Lolilo abandanya aronka igikundiro kireze ico yatanguranye gushika ni kubera ahinduka kwanza ni kubera yubaha abantu bose n'umuntu ashira ingufu mu kazi kiwe nubaha abantu ngubaha akazi kanje ngubaha avenir rero ico kintu ndagikoze ngagishira ku mutima ngashira ko iyo uko kubaha tegerezwa gutsinda gusa Lolilo tugomba dusera abasozera reka ndafise utundi tubazo umuntu ashobora kukubaza turi muri sama twabonye ibiteramo vyama biba mu gihugu haba no muri Primusic n'ibindi vyinshi ni gake Lolilo bibuka kumutumira kandi abafise n'indirimbo nyinshi afise na repertoire ndende umuntu akibaza mbega baba bamurondera Lolilo akabankira canke naho ni Lolilo hoba hari yindi mpamvu atitaba ivyo biteramo nibaza ko batoye umucuranzi mugenzi wanje bagatora Farias kuko bamikora canke Sat B ni kujya nyene Primusic baba batoye abacuranzi bo mu Burundi urumva ni nkuko batoye Lolilo nibaze ko umuntu wari wese afise umunsi wiwe kandi umuntu wari wese afise umwanya Imana yamwandikiye ko uzoronga iki kintu canke uzotera imbere gutya canke uzogira ukunye si umuntu wenyene aforsa ngo ibi bintu bisobore kuba uforshije ntihajya rero ugwazi ugasubira inyuma akuri jewe nibaza ko ntiharagera ko bamagara Lolilo mugabo bazohamagara Lolilo nguko bahamagaye bandi bajya bahamagara nabo bagira bien parce que baba bahamagaye abacuranzi bo mu Burundi murakoze cyane Primusic murakoze cyane abantu bose aba manager mukora ama concert DJ Paulin nabandi DJ Chi DJ Famba nani manager Famba ivyo vyose muriko murakora Raisa ibintu vyose mukora mubikora n'umutima mubikora na nishaka ryo guteza imbere igihugu cyanyu murakoze cyane Lolilo ni Lolilo ku mwanya ariko arakora ariko ni Lolilo ubonye Lolilo utabona we wumva intare iyo wumvise intare wumva Simba Gang uwo baza ati Simba Gang irihe Simba Gang Lolilo atarimwo imeze gute Simba Gang iri kwidutegurira ikiga Lolilo
Simba Gang turiko turategura ibintu nivyo turashiramo inguvu kandi ibindi bikorwa vyacu tubikorera ku mwanya. Wumvise Simba Gang ubona Lolilo ni Simba Gang ni label yanje cyangwa ubonamo Aslian nawe ni umucuraranzi wa Simba Gang rero cyangwa ubona umumambre wari we wese wa Simba Gang kubera nawe ni Simba rero famille y'amasimba famille y'intare tuba duhari buri munsi ego Lolilo ni kintu cyari gikenewe tutova nga tutavuze ikintu tutavuze ni ikintu c'abacuraranzi abacuraranzi bagenzi banje duhinduke dushaka guhindura umuziki wo mu Burundi frame nanje ndimwo twese duhinduke twese dukorere hamwe turaba ukuntu twofasha igihugu cyacu kikinjira mu indi level no kuri kw'Imana nama numva bagiye mu Tanzania bagiye mu Bugande mugabo ore tugasanga n'ubusa vyose bakora ni zero dufatane muna tuba ikintu kimwe dufashanye turabukundu tuhindura umuziki turabishoboye no kuri kw'Imana tubishizemo umutima tukavuga ifo ko duhinduka ifo ko twerekana entre nous turi bande dushaka gushika hehe eske twokora ikintu gikomeye igihugu cyacu kigatera imbere natwe tugakunda burya usanga amabifu ndamutuka naka ndamusumba kuririmba naka entre nous ninde yoza kudufasha ninde yodufasha na gouvernement nishobora kudufasha baca batubona nk'abasazi mugabo twerekanye rujya rukundo tukubahana entre nous tukaba ikintu kimwe d'ici et certain ko gouvernement izodufasha d'ici et certain ko muzika mu Burundi zohinduka ego murakoze Lolilo tubashimire nizere ko n'ikindi gihe nitwabahamagara muzo twitaba musaza ego vraiment murakoze cyane Gael kubona mwashyize ngaha nk'abashimye abariko baradukurikirana kuraba iki kiganiro bagire subscribe bandika ama comment turakeneye cyane ivyo tutavuze ibintu dutegerezwa guhinduka mu vyandike hajya muzoba mudufashije vraiment ico kintu kiradufasha cyane hanyuma basharinge ideni yacu bapartage ahantu hose ego murakoze ama like yabe menshi ego papa nagushimire sana umusaza tuje yaduhaye akanya reka ndabashimire mwebwe mwese mwabanye natwe muremera muraheba ivyo murimwo muremera turakubitana umuhushiro mutaturo Pedro Kamara Benaya kuri mukura Juste Galek the Dreamer from RSI Blackman umukama abandi ndiribiza vyose byo kumufuka no ku mubiri bye bye ciao hasta la vista